Paham tak? Paham tak? Maksud seluruh alam ini sujud pada Adam. Itu hati kamu itu disebut Adam. Oh, okey. Paham bro. Mana bukan Seluruh alam. Jadi babi, setan semua sujud dengan Adam juga. Itulah nak tahu. Itu yang dia katakan apakah seluruh alam. Maksudnya kelu jasad kita Ya. Dulu kesujatan. Kita. Okey guru. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Kajian bab kesucian ini bukan kaum awam, bukan untuk kalangan awam, bukan. Nanti kau salah faham, nanti kau komen yang tak elok, sebab ini bukan untuk faham bukan untuk faham awam. Ini bukan kajian awam. Maka kamu setan. Paham? Itu maksudnya. Maksudnya yang iblis tu setan lah. Yang iblis yang tidak. Paham tak? Paham tak? Maksud seluruh alam ini sujud pada Adam. Itu hati kamu itu disebut Adam. Okey. Paham guru. Mana bukan Seluruh alam. Jadi babi, setan semua sujud dengan Adam juga. Itulah nak tahu. Itu yang dia katakan apakah seluruh alam. Maksudnya kelu jasad kita Ya. Dulu kesujatan. Kita. Okey guru. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum Tuan Razak. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus saja kepada jemaah seterusnya. Mana yang ada terus on dan mic. Ataupun daftarkan di live chat screen. Ya, benarlah apa yang disebut oleh Yang Mulia tadi. Ya, itu tadi test sound semua bergumpita, berbunyinya. Ya, tapi bukan seperti ya, baik ya. Jadi sujud kepada Adam itu bukan alam kabir, tapi alam kecil, bukan alam besar. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Jadi kayu ni alam tak? Pokok ni kayu alam tak? Hilang. Ya, ada Yang Mulia. Pokok, kayu, air, gunung, alam kan? Ya, semua betul. Mau sujud kah? Boleh sujud kah? Boleh tunduk kah? Boleh patuh kah? Itu benda-benda kebendaan.
Banyak. Matahari itu nak sujud dengan kau? Oh tak. Itu bukan kepahaman kaum bab kesucian. Kaum bab kesucian ini cantik pahamnya, logika. Banyak terkandung. Berapa banyak ahli-ahli tarekat, hakikat, makrifat, dia alam ni tunduk dengan dia tapi makan yang kotor. Kalau diri kau bersih, diri kau suci, maka kau boleh menaklukkan pikiran, perasaan, nafsu kau itu. Itu yang dikatakan tunduk pada hati yang bersih, pada hati yang suci. Itulah Adam Sufi. Ambil je. Baik, terima kasih terutamanya buat yang mulia, begitu juga kepada saudara Mahathir. Jadi mari kita teruskan, wahai jemaah sekalian, kepada mana-mana diri yang sudah pun bersedia dengan pertanyaan. Jadi yang mulia kata, tak apa, biarkan katanya. Ya? Jadi kita tengok, kita tidak akan membiarkan untuk sepanjang tempoh, ya? Membuat beberapa jam ni. Kalau memang benar, tidak ada lagi. Bagus jugalah dia take sound tu. Bagus Ya. jugalah. Walaupun dia tak ada buat soal. Oh, bagus juga. Sudah bunyi juga yang mulia. Ya. Tandanya dia ada di FCC Ya, ni. Ya. Oh. Cek sound juga tapi untuk menjadi batu. Tadi kan dah aku cakap, Ya. sesiapa yang nak buat soalan kau cek sound lah. Dia pun cek jugalah. Rupanya cek sound untuk jadi batu juga. Itu dia. Ya. Okey, tak ada lagi dia. Tutup. Ya. Jadi sementara itu yang mulia. Assalamualaikum ya guru. Ada guru. Ada. Tuan Amin, silakan Tuan. Guru, di situ disebutkan aku serta kamu. Di situ aku serta kamu. Yang dikatakan aku serta kamu itu guru, apakah kita senantiasa serta gitu guru? Serta apa? Kemana sertanya? Itu kan tak berujung itu. Ya, maksudnya tidak serta ke Tuhan syirik guru, paham guru. Jadi diri rasa itu kita serta gitu guru. Paham dari serta ini apa guru? Itu aja guru. Esa. Oh. Jadi kalau sudah esa guru, ada lagi cerita serta di guru. Serta itu bersama rata-rata, itu maksudnya. Botol dengan plastik itulah beserta. Sudah tak boleh dibedakan lagi. Botol itulah plastik, plastik itulah botol. Begitulah yang dikatakan esa. Ini dipanggil beserta, bersama-sama. Rambut dengan kepala tak boleh dipisahkan. Begitu juga Nur Allah, Nur Muhammad. Ya, paham guru. Terima kasih guru. Itu aja guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jadi itu dia. Tuan Amin tadi tak sanggup dia untuk kita terus tutup majlis kita. Ya. Ya, Waalaikumsalam. Ini seorang lagi saudara. Jadi disebut juga cahaya syirullah beserta dalam bahasa bab kesucian. Kaum bab kesucian tidak melewati alam yang disebut tunduk kepada Adam itu. Jadi cahaya yang kuat dan terang memancar sampai ke arah syirullah itulah yang tunduk akan diri syirullah. Nah, itulah kenderaan kaum bab kesucian atau kaum bab sufi. Bukan kenderaannya unta dengan lembu. Lembu kena sembelih, unta kena sembelih, dia kata itu kenderaan dia. Nah, ini yang disebut juga cahaya syirullah dalam kepahaman risalah bab kesucian. Jadi kebersamaan, keesaan Nur Muhammad, Nur Allah itu tiada berpisah, tak mengenal dua. Ini yang seawal seakhir, bagaikan roh dan jasad tiada pernah berpisah. Maka Muhammad Rasulullah. Nah,
dari mana dia? Dari khalifatullah. Itulah makanya nur mutiara khalifatullah. Nah, disebut nur mutiara khalifatullah. Disembunyikan nur mutiara khalifatullah itu nur Muhammad ma'rifatullah. Mutiara itu diri hati nurani kamu yang di dalam diri kamu itu. Itulah yang terbungkus 7 nafsu. Paham? Nah, derajat Muhammad Abdillah itulah khalifatullah. Nah, ingatlah di hati kamu itu yang sedia suci itu. Tuliskanlah di kertas yang qadim pada diri kamu. Ingatlah di pikiran kamu yang suci. Baca dengan lidah kamu yang suci. Simpan pada memori akal yang suci. Maka disebut ilmu kesucian. Kamu tidak akan pernah mengetahui yang diri syirullah itu nyata di diri rahasia kamu itu. Paham ini? Ya, yang mulia. Ya, Tuan Yang Maha. Ya, Tuan Indamura. Kemana? Baik, terima kasih Cip. Assalamualaikum Guru. Ya, salam. Nah, saya nak mengajukan paham sedikit Guru. Ya, Seperti ini boleh Guru. Apabila kau mengasihiku, maka aku lebih mengasihi kau. Bila kau mau membersihkan diri, maka disitulah kau baru mau mengenalku. Karena aku adalah bersih lagi suci. Aku di sini diisbatkan kepada diri rahasia. Kau itu diisbatkan kepada diri zahir dan diri batin yang sedia kotor. Bolehkah begitu Guru? ya boleh. Jadi diri rahasia esanya Nur Muhammad Nur Allah. Ini yang tidak berpisah pada diri kamu yang awal. Akhir pun begitu juga. Jadi maksudnya kasih itu ruh kepada jasad ini tak pernah berpisah. Kasih sayang ruh jasad itu selamanya. Maka disebut Muhammad Rasul. Inilah yang zahir pada diri Muhammad Abdillah itu, pencapaiannya khalifatullah, derajatnya, makamnya mahmudah. Inilah yang dikasihi. Maksud apabila kau suci itu, kau berjumpa aku diri rahasia. Akulah saksi untuk diri kamu menjadi saksi. Amin. Itulah kasih. Itulah yang maksud aku kasihi kau apabila kau dalam keadaan sedia suci. Itu maksudnya. Jadi Guru, yang kedua, saksi yang sebenarnya saksi itu itulah bersih lagi suci Guru. Boleh begitu Guru? Saksi itu sentiasa bersih, sentiasa suci. Bukan saksi itu wujud makhluk. Bukan. Saksi itu perbuatan kamu sendiri yang kau sentiasa membersihkan, mensucikan itu. Itulah saksi. Jadi saksi itu perbuatan. Bukan saksi itu wujud makhluk. Paham sekali Guru. Baiklah. Ya. Makasih Guru. Makasih Tuan Cip. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu dia Tuan Indamura. Jemaah yang kedua buat sesi pada malam hari ini yang ada pertanyaan dan juga berinteraksi bersama yang mulia. Jadi untuk itu kita teruskan. Jangan itu tadi yang merupakan itu. Tapi kalau benar-benar kita akan tutup. Ya, jangan nanti dilihat. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Terus saja Tuan Winarko. Winarko ke Zaimi.
Zaimi. Okey Mi. Zaimi. Ya. Assalamualaikum ya guruku Ahmad Minullah Muhammad Aminullah akhirat. Guru, apakah dikatakan makam mutmainnah itu, Guru? Makam mutmainnah, makam hati yang bersih suci. Itulah yang disebut Makkahul Mukarramah. Itulah pencapaian haji. Mutmainnah itu hati bersih dan suci. Itulah yang disebut Makkahul Mukarramah. Makkah itu makam yang suci. Haji itu suci, mesti ada saksinya. Pencapaian makam suci itu mesti ada saksinya. Saksinya itulah yang penting pada diri kamu untuk kamu dipanggil seorang haji atau yang sudah haji. Maksud sudah haji itu kau sudah suci. Nah, Makkah itu di diri rahasia kamu. Kalau kau esa ke diri rahasia, kau mudah mencapainya, pergi balik dengan seketika. Madinah itu diri batiniah kamu sendiri. Itu makanya disebut Ahmad Abdillah. Jadi Ahmad Abdillah itu yang sampai ke Sidratul Muntaha. Yang sampai ke Sidratul Muntaha itu disebut Muhammad Abdillah. Hanya Muhammad saja yang boleh. Nah, sifat Muhammad itulah diri sebenar Muhammad yang zahir, yang zahir pada diri cahaya atau disebut syirullah. Maka Muhammad yang boleh sampai ke Sidratul Muntaha itu dari diri zat yang sedia suci. Maksudnya daripada diri zat yang sedia suci itu, itulah yang disebut Sidratul Muntaha. Sampainya kau ke diri zat sedia suci itu disebut Sidratul Muntaha. Nah, akulah diri saksi untuk kau itu yang boleh kusaksikan karena kesucian kulu jasad diri kamu itu. Maka sempurnalah kau disebut Khalifatullah. Jadi kota Makkah itulah gambaran atau level atau simbol-simbol kesucian. Jadi kota Makkah itu bukanlah kota yang kamu lihat ataupun bandar Makkah yang kamu lihat secara zahir itu. Itu gambaran hati yang segi empat itu, yang ada segi empat itu isinya. Ini adanya di alam lahut. Itulah yang disebut alam lahut. Maka tiadalah kesusahan, maka mudahlah kau untuk menjangkau, untuk kau sampai akhirat, bahkan kau melampaui akhirat itu. Itu makanya kaum bab kesucian tidak lalu alam akhirat. Kaum bab kesucian tidak melalui alam Makkah, yang bandar Makkah di Saudi Arabia itu. Jadi apabila hati kau bersih, cahayanya membentang luas, terang, memancar sampai ke aras diri syirullah. Inilah yang disebut kendaraan kaum bab kesucian. Paham? Ya, yang sangat-sangat jelas. Ya, Tuan Indamur, di mana Tuan Indamur? Zaimi dulu Tuan Azhar. Nah, Zaimi. Kenapa Indah Mora pula? Kau ni mabuk mas. Malam ni sebab dah dapat aku buka begitu sekali. Terus dia kata. Ami, terus Zaimi. Next. Okay, next. Winarpo ke?
Cip. Ya. Ya, Tuan Winarko. Ahmad Kusyiri. Silakan. Ahmad Kusyiri. Assalamualaikum ya Guru Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Guru, Ini Tuan Ahmad Kusyiri, soundnya tu tak cantik lah malam ni. tak cantik ke Cip? Bila bercakap tungut begitu Ya udah nanti aja Cip, nunggu bagus nih sinyal lagi di Cip ya. Cuba. Ya baik, kita Kita ulang teruskan. lagi. Ya. Baik, jemaah mana lagi? Kalau yang adalah yang mau akan tanda ini cantik. Lagi Cip. Ya, siap. Nah, Guru. Assalamualaikum Guru. Ya, Nah, paham diri ini Guru, maksud perjalanan Isra wa Mi'raj masalah Makkah wal Masjidil Aqsa, berangkat ke Sidratul Muntaha dengan mengendarai buruk. Pemahaman buruk itu di sini, apakah itu disebut dengan ketinggian Guru? enggak begitu. Itu paham marifat itu. Ketinggian itu cahaya, bukan buruk. Buruk itu makhluk, mana boleh sampai tinggi. Makhluk itu di bawah kedudukannya. Cahaya itulah yang menjadi kendaraan kaum sufi, bukan buruk. Buruk itu paham awam itu. Onta bagi saya. Iya, itu makanya tadi disampaikan. Yang dimaksud buruk itu cahaya. Itulah yang boleh sampai yang ketinggian. Buruk mana boleh? Buruk kan makhluk. Baik. Buruk itu kendaraan makhluk itu. Bunyinya saja sudah makhluk. Ya. Mana mau kaum bab kesucian naik buruk? Maksud saya tamsil dari buruk itu Guru, sesuai dengan ayat yang disebutkan begitu Guru. Barakna, bukan buruk. Baiklah. Terima kasih. Orang-orang awam oh ya, baik. Ya, ada Next. paham Guru. Ya, si Guru. Ya baik, itu dia. Cip, minta maaf. Cip, Ya, saya nak ucapkan terima kasih tadi atas penerangan guru dan terima kasih kepada Tuan Razak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi terputus dah. Minta maaf ya. baik. Ya baik ni, saudara Zaini. Itu dia. Baik, kita teruskan lagi jemaah sekalian. Cuaca elok malam ini, jadi kita ambil kedudukan keadaan cantik ini, kita manfaatkan. Jadi teruslah berbunyi jemaah sekalian dengan Assalamualaikum Tuan Razak Minallah Aminullah. Waalaikumsalam. Terus saja Tuan Minarko. Assalamualaikum Yang Mulia Guru Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Saya akan menyampaikan kepahaman Yang Mulia tentang Ahmad Minullah Muhammad Aminullah. Ahmad Minullah itu diri rahasia setia esa, diri zat maha suci. Muhammad Aminullah, diri rahasia Muhammad beserta diri zahir. Jadi apabila diri zahir yang sudah senantiasa sudah suci lagi sudah disaksikan, kenyataan diri rahasia itu sudah nyata pada diri zahir, itulah Ahmad Minullah Muhammad Aminullah Akhirat. Apakah seperti itu Yang Mulia? Ya boleh. Tapi nanti kalau sudah naik lagi tak boleh lagi ya. Sekarang boleh ya. Oh siap Yang Mulia. Terima kasih atas santunannya.
Terima kasih Tuan Raja. Ya, Assalamualaikum sama-sama. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu dia Tuan, benar kok, bentar tadi. Jadi sementara menunggu kalau ada di antara jemaah yang benar-benar faham tentang keadaan cuaca pada malam hari ini, jadi ingin saya sampaikan kepada jemaah khususnya buat jemaah yang bernaung di bawah Nur Mutiara Mutmainah. Ya, jadi esok pagi ini nanti saya akan sekali lagi untuk pusingan yang keempat saya akan angkatkan yang apa-apa yang telah dilaksanakan oleh jemaah, terutamanya ini saya menjurus kepada jemaah di Nur Mutiara Mutmainah. Kita akan sampaikan dengan segera. Sudah semakin hampir kepada masanya. Kita bukan berbuat pada masa sudah jatuh pada harinya, itu bukan. Jadi kita berbuat sebelum. Kepada jemaah sekalian, ini merupakan satu informasi kepada jemaah sekalian yang sudah terdahulu berbuat, sudah lama sudah kita angkatkan, sampaikan kepada amil sebenar-benar amil kita. Itu dia. Jadi esok saya akan angkatkan lagi atau sampaikan maksudnya. Yang kita tidak akan menyimpan atau menunggu selama-lamanya kerana sudah diberi faham. Untuk menguruskannya itu mestilah sebelum, bukan pada hari itu. Apakah mana bukan masa yang begitu lagi. Jadi kita hendak supaya sempurna segalanya. Jadi kepada jemaah sekalian, itu dia. Sehingga pada hari ini juga masih ada lagi yang melaksanakan itu semua. Jadi inilah ya akibat daripada kita melaksanakan penyempurnaan akan hal kesucian itu sendiri. Maka hari ini hari kupasan yang disampaikan, santunan yang diberikan memang berbeza. Itu dia. Itu semua, itulah yang dikatakan tiada putus secara nyata zahirnya. Tetapi yang penting kita terus berbuat, maka itulah penyaksian dan bimbingan yang tiada putus. Baik, mari jemaah sekalian. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Terus saja. Semoga yang mulia Guru Ahmad Muhammad Aminullah Akhirat. Guru, yang dimaksud air mutlak itu apa aja, Guru? Air mutlak itu air yang keluar dari hati yang bersih, hati yang sudah suci. Itu air mutlak. Air kesucian diri kamu, bukan air kayak bentuk air yang kau minum itu. Jadi yang mulia untuk mendapatkannya itu bagaimana akidahnya yang mulia? Tadi kan sudah disampaikan. Air bersih suci itu keluar dari hati yang bersih, hati yang suci itu. Makanya kau berbicara didengar orang, pikiran kau itu bagus, bicara kau itu enak, kau disegani orang, dikasihi orang, dirindukan orang. Itulah orang yang sudah mendapat air yang bersih suci. Bentuknya juga cahaya. Baik. Alhamdulillah Guru, terima kasih atas pencerahannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih cek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi pun ada gangguan tadi dari segi bunyi dan juga receiver itu tadi. Baiklah kepada jemaah sekalian. Banyak tuh Cip yang cari-cari air mutlak gitu. Iya. Air suci lagi mensucikan, makan yang kotor, bukan dapat air suci, dapat air kotor lah. Itu air mutlak, wah dikaji sampai tengah-tengah malam, sampai bertahun-tahun air mutlak tak jumpa juga. tak jumpa. Ya. Jelas-jelas diambil air dari langit dia kata itulah air mutlak. Itulah air mutlak. Air suci lagi mensucikan. Jauh-jauh air wudhu. Makan yang kotor-kotor juga. Ya. Tapi kau tahu dari siapa yang sebut-sebut air mutlak. Iya lah. Betul. Jadi
Jadi itu dia sebenarnya jemaah sekalian. Itu yang saya katakan. Bila kita perhatikan, sebenarnya simple bab ilmu kesucian ni. Simple ni kenapa? Mudah. Buat aja. Yang asas tu buat, penyempurnaan dia laksanakan. Habis. Ya, Dapat semua. di situlah tadi. Apabila sudah suci, lagi sentiasa suci lagi disaksikan. Apa lagi? Semuanya. Begitu itu kan. Itulah pokok awalnya, itulah pangkal. Itulah fondasinya, itulah azasnya. Semua dapat. Ya. Tapi yang pangkal ni lah selalu nak ditinggal. Jangan lagi air mutlak, bini mutlak pun dapat. Ini sebut Susah kan nak cari air mutlak. Aku tak pandai cari air mutlak. Ya, Aku Assalamualaikum yang mulia. sebentar. Ya. Bini mutlak ya. Ahmad Minullah Muhammad Amin Akhirat. Siapa ni? Sebentar Tuan Aminuddin. Ya, kita beri laluan habis kalam sebentar ya. Kau ni orang hari raya kau. Nggak ikut hari raya tu. Ya, itulah dia orang ni. Kau tak mau bini mutlak kah? Ya, itulah yang mulia semalam yang saya sampaikan. Apabila yang mulia menyebutkan tentang isteri, ya guru saja yang kahwin, murid tak kahwin, tak nombor tak itu. Diorang melihat begitu di zahir. Sama juga. Ya. Dari dulu guru tak mati-mati, murid aja mati. Itulah dia. Jadi kenapa tidak mahu mengambil dalam kedudukan diri, fahaman dalam kedudukan bab kesucian. 4 itu berbunyinya diri zahir, diri batinnya, diri sebenar-benar diri rahasia. Kenapa tak mahu melihat begitu?